gorngv mbuo ganh haiz zoux leiz-baaix hnoi jiez sin daaih haiz sin mv nangh sorng-leic, mv kuh yiem, haiz sin jorm fai nor, tov mbuo yiem biauv hitv kuonx oc. Leiz nor naaiv daaih janx nyei leiz nor mbuo mv haih, weic zuqc mbuo simv baengc nyei jauv nyei qangx nor mbuo gengh oix zuqc tongx nimc janx nyei leiz liuz bun mbuo haih simv mbuo nyei baengc fai mienh nyei baengc jiex zuqc orqc. Hnangv nor, oc, laengz zingh. Liuz jiex daaih norm muonz saux naaiv hnangv ong-daa jiex daaih duqv i norm leiz-baaix beiv ninh gorngv mbuox mbuo, wuov Wang Meix gux ninh oix tov mbuo jiu-baang doic mingh caux jienv ninh laengz zingh Tin-Hungh houc ninh nyei cuotv seix hnoi yiem wuov zungh wuov biauv oc. Tov zuiz ndau wuov TU lorz mv gaengh buatc leiz nor, mv baac an jienv phone number gorngv mbuo eix duqv ceu jienv ninh mbuo nyei douc finx waac leiz nor, mbuo maaih hnyouv naaic lorz mv buatc nor call ninh mbuo oc. Naaic se ninh mbuo, hopefully yie an duqv zuqc ninh mbuo number nyei leiz nor. Jangx jienv oc, norm muonz saux 4 mong tov mbuo yietc zungv jiu-baang dongh wuov, tov mbuo yietc zungv juangc jienv mingh tengx ninh houc a'hneiv ninh nyei cuotv seix hnoi oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo juangc jienv haaix zanc maaih hnangv Ging-Sou gorngv mbuo maaih, haaix zanc maaih hnyouv a'hneiv mbuo juangc jienv a'hneiv, nzauh juangc jienv ndaam oc. Leiz nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh juangc jienv a'hneiv, caux ninh a'hneiv ninh nyei cuotv seix hnoi oc. Norm muonz saux 4 mong oc. Hnangv nor aengx jiex daaih da'nyeic nyungc se aengx daaih oc, caux wuov zungh mbuo juix waac daaih gorngv ninh mbuo oix mbenc deix nyanc hopv bun mbuo leiz nor, mangc gaax, weic zuqc gorngv mbenc gong mienh naaic mv hiuv duqv mingh camv mingh zoqc, ninh mbuo mv haih mbenc nyanc hopv puix mbuo nor, ninh mbuo oix hiuv duqv deix gaax mbuo mingh camv deix fai zoqc deix nor, ninh mbuo oix hiuv duqv deix leiz nor, ninh mbuo haih mbenc nyanc hopv puix mbuo nor. Hnangv nor mbuo hiuv duqv hnamv daaih maaih camv dauh haih mingh nyei fai? Ok, hnangv naaiv sung bun mangc gaax naaiv, yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc, nduoh, 10, 11, 12. Hnangv naaiv gorngv jienv 20 nyei dorngx. Ok, yie hnamv naaiv 20 naaiv hnangv jangx gorngv safe to say lorqc. Jangx sung sui zungv maaih 13 dauh mi'aqv, jangx sung buoz 13 dauh mi'aqv. Hnangv naaiv gorngv jienv 20 lengh nyei dorngx. Ok, hnangv naaiv se daaih laengz, tov die wuic fienx mbuox ninh mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz jiex daaih, maiv hnyouv siang mv baac dongh mbuo gorngv mbuo mbenc jienv ih hnyangx mbuo nyei family camp oc. Nduov jiex daaih mbuo bun nqoi caeqv m'jangc m'sieqv maaih hmuangv doic youz ndiev go nyei, mv baac ih hnyangx mbuo weic baengc nyei jauv mbuo mv maaih haaix nyungc leiz nor, mbuo ih hnyangx mbuo daav siang-zeix daaih mbuo juangc jienv koi benx hmuangv doic nyei wuic mbuo ganh nyei jiu-baang yiem maengx Hood Park wuov oc. Hnamv daaih mienh camv dongh njiec ndoqv deix mbuo hiuv duqv nyei leiz nor. Naaiv 8 hlaax 13 naaiv oc, mingh taux 15, mbuo yietc zungv cingx jienv mingh. Maaih deix gorngv nziex mingh guangc ziangh hoc fai hnangv, mbuo hnamv gorngv hnangv mbuo mingh nziaauc, mbuo yiem ga'biauv kouv haic mingh cuotv naaiv bun hnangv jangx gorngv bun nziaaux saaux deix mbuo hmien. Cuotv mingh jiu tong doic zuoqc doic oc. Liuz nor mbuo hnamv daaih yaac mv zuqc simv doic ndongc jiex daaih wuov oc. Liuz nor naaiv jangx koi bungx fong deix mbuo nor, mbuo hnamv daaih mbuo mingh cuotv mingh nziaauc deix liuz fong yongh deix oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyungc qangx oc. Jangx jienv oc, 8 hlaax 13 mingh lorz 15, dorngx nyei jauv nor mv zuqc nzauh oc. Maaih camv norm campsite camv nyei leiz nor, meih mbuo mingh maaih hnyouv naaic camv nor tov mingh naaic saan. Liuz nor ninh haih bun muonc nyei jauv mbuo oc. Liuz jiex daaih hnamv daaih video clip suv bun mbuo mangc mi'aqv. Hnamv daaih mv zuqc mangc, mv baac nor ih zanc tov domh norm faaux daaih gorngv deix taux wuov da'faam norm leiz-baaix mbuo maaih wuov hmuangv doic, i hmuangv guanh nyei yard sale wuov oc. Ih ndorm mv se mv zeiz wuov taux yie taan Ging-Sou mv baac oix gorngv deix taux bieqc mv norm hlaax nyei 16, 17, 17, 17 fai 18. วันเสาร์ caux วันอาทิตย์ hnamv daaih nziex mangc gaax 16 fai yie jangx mv nangc dingc, yie haih mbuox dorngc fu zanc mv bei. Mbuo maaih liqc wuov deix. Zeiz nyei haac, 16, 17, 18. O, nor nor daaih yie ganh ndau wuov nyei ga'naaiv mungh ndongv jangx ndau wuov nyei waac mv nzoih. 17 wuov hnoi se benx leiz-baaix luoqc, benx วันเสาร์. 18 wuov se benx leiz-baaix hnoi. Nor, yie mbuo oix hnangv wuov mbuo jiu-baang oc, jiu-baang duqv fongc horc daaih nyei ga'naaiv longc la'houc la'haaix camv nyei. Maaih deix yiem ga'ndiev hallway wuov mienh muoz zungv buatc nyei. Liuz nor, dongh 16 wuov muonz, yie mbuo oix zuqc daaih binv ga'naaiv sung. Ndau wuov binv sung benx hnangv domh mienh nyei lui-houx, fu'jueiv nyei lui-houx, m'jangc m'sieqv nyei lui-houx, yie mbuo oix zuqc aengx binv sung deix. Liuz wuov ga'naaiv longc la'haaix yie mbuo oix zuqc aengx binv sung. Daaih aeqv, taux 17 ndorm nor qiemx zuqc mienh muoz tengx. Dongh wuov haaix dauh kungx wuov tov daaih tengx oc. Wuov muonz wuov zoux mbenc ga'naaiv sung an ziangx liuz dingh ndorm nor oix zuqc bienh cuotv, bienh cuotv daaih taan mbuo nyei leiz-baaix dorngh ndau mv ndiev bung naaiv oc, oix zuqc ndau wuov bienh cuotv. Maaih ziex nzunc ndau wuov zoux maiv nangc hingh. Yie lungh ndorm nziouv nyei taux daaih yie zuqc dorh baaic mingh an camv nyei, an 20 lengh 30 norm baaic, an jienv bun Janx hiuv duqv gorngv mbuo maaic ga'naaiv yiem naaiv leiz-baaix dorngh. Maaih deix an ndau wuov nyei deix sign, an deix waac, ziangx liuz taux naaiv daaih Janx zungv zuov jienv lauh aqv. Hnangv naaic nor zoux mv nangc hingh. Dongh wuov mienh muoz doic kungx wuov deix oc, gorngv mv kungx mv benx hnyouv. Dongh kungx wuov deix nor ndau wuov tov ndorm 17 ndorm gorngv haih duqv nor tov taux naaiv 8 norm nyei dorngx gauh nziouv deix naaic longx nyei. Yie mbuo gong-mienh nor 7 norm yie mbuo taux naaiv nzengc daaih. Liuz aeqv, bienh deix ga'naaiv cuotv, gorngv haih taux duqv 7 norm fai 7 norm bienx yaac longx nyei. Gorngv taux mv hingh 8 norm nor ndau wuov nyei taux daaih nor nziex oix zuqc beqv jienv deix, ndau wuov bienh ga'naaiv cuotv bun Janx. Liuz dongh mienh muoz doic qiemx zuqc longc ga'naaiv oc, daaih mangc haaix nyungc mbuo horpc hnyouv qiemx zuqc longc, gunv tengx jienv longc duqv nyei. Liuz dongh wuov mv gaengh duqv dorh daaih wuov deix, bieqc norm leiz-baaix dorh yaac duqv nyei, fai taux naaic norm hnoi dorh daaih yaac duqv nyei. Gorngv taux norm hnoi dorh daaih nor caux zeiz aengx gauh longx, weic zuqc ndau wuov nyei mv qiemx zuqc dorngx an naaiv ga'ndiev. Liuz aeqv, taux daaih mbuo yietc zaqc dorh mingh an jienv maaic nyei dorngx. Ih hnyangx yaac gouv jienv gorngv oix zornc taux duqv 35000. Oix zornc taux duqv 35000 weic zuqc yiem ndau wuov Taiv deic caux Janx-Laauv bung ninh mbuo yaac tov oix zuqc maaih, tov mv dungx guangc. Yie mbuo gorngv qaqv zoqc haic mv gaux, kungx mingh koi yiem Việt Nam wuov bung duqv. Ninh mbuo gorngv mv duqv, Taiv deic nyei yaac qiemx zuqc, Janx-Laauv nyei yaac qiemx zuqc. Hnangv naaic nor, tov oix zuqc aengx maaih yiem Taiv deic caux jienv. Hnangv nor nor se daaih oix zuqc aengx koi i norm wuic, maaih norm yiem Taiv deic, maaih norm yiem Việt Nam. Việt Nam nor gauh camv, yiem faaux wuov jiex ndau wuov ภาคเหนือ wuov bung mingh yiem nitv fatv deix jiu-baang wuov bung, nziex haih bieqc ndau wuov nyei yiem Cao Bằng, yiem Hà Giang, yiem Nha Trang, dongh wuov ninh mbuo haih mingh duqv taux jiu-baang fatv deix wuov, nziex haih suiv mingh deix dorngx. Se tov mienh muoz doic tengx jienv daux gaux liuz, laengz zingh haic mbuo dorh ga'naaiv daaih camv nyei ga'ndiev oc. Haaix dauh qiemx zuqc longc wuov receipt zoux tax nor gunv daaih mbuox yie, weic zuqc yie mbuo nyei gorn naaiv Mienh Family for Christ naaiv duqv ndau wuov hungh jaa nyei yienx daaih, yie mbuo haih bun ndau wuov tax nyei zeiv mienh muoz dorh mingh zoux income tax duqv nyei nyungc. Laengz zingh. Laengz zingh Tin-Hungh aac. Dauh dauh baengh orn nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh aac, mbuo hiuv duqv gorngv nzunc baav naaiv hnangv ih ndorm naaiv, mv deix jaax-zuiz mv mbuo gengh naaiv gengh kouv aqv. Se laengz zingh wuov domh nauz caux jienv Sam oc, i dauh ninh mbuo gengh zoux gau se aengx ziex daaih. Se laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv souv jiez sin aac. Mbuo daux gaux norm ziangh hoc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo duqv gapv zunv yiem Ziouv cingx dinc, bun yie mbuo ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo yietc zungv mbenc jienv hnyouv, yie mbuo baaux nzung ceng Ziouv. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo yietc zungv daaih zunv, daaih gapv hnyouv, daaih liepc Ziouv nyei mbuox faaux hlang ceng Ziouv taaih Ziouv oc. Laengz zingh haic norm ziangh hoc yie mbuo koi leiz-baaix dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Baengh nyei buo oc. Yie oix baaux, yie oix baaux. gueic jiex, norm-norm mienh oix heuc jienv gorngv. Dauh dauh mienh oix gueic jiex, norm-norm mienh oix heuc jienv gorngv. Dauh dauh mienh oix gueic jiex, norm-norm mienh oix heuc jienv gorngv, Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Yie oix baaux nzung daaih dangh Tin-Hungh nyei heuc, yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung daaih dangh Tin-Hungh nyei heuc, yie oix baaux nzung daaih dangh Tin-Hungh nyei heuc. Yie zuiz baengc zunv Ziouv nyei mengh, Ziouv ziepc zuoqv nyei, Ziouv ziepc zuoqv nyei. Yie zuiz baengc zunv Ziouv nyei mengh, Ziouv maaih ziepc zuoqv nyei Ziouv, yie liuz dongh yiem. Yie oix baaux nzung daaih dangh Tin-Hungh nyei hnamv, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung daaih dangh Tin-Hungh nyei hnamv, yietc liuz yie oix baaux nzung daaih dangh Tin-Hungh nyei hnamv. Yie zuiz baengc zunv Ziouv nyei mengh, Ziouv ziepc zuoqv nyei, Ziouv ziepc zuoqv nyei. Yie zuiz baengc zunv Ziouv nyei mengh, Ziouv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, yie liuz dongh yiem. Yie oix baaux nzung daaih dangh Tin-Hungh nyei qaqv, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung daaih dangh Tin-Hungh nyei qaqv, yietc liuz yie oix baaux nzung daaih dangh Tin-Hungh nyei qaqv. Aamen oc. Dorh ziouc Tin-Hungh. Norm zungh zueiz njiec duqv oc. Mbuo yietc zungv gamh hnyouv daux gaux fongc horc oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo daaih gapv zunv, dorh yie mbuo Ziouv bun nyei zingh nyeic daaih longc, daaih gapv jienv ceix Ziouv nyei sin. Zaangc Diex Tin-Hungh, norm ziangh hoc fih hnangv nyei, Zaangc Diex Tin-Hungh, meih bun qaqv yie mbuo ndorm ndorm muonz muonz mingh zoux gong, zornc zinh nyaanh, bun yie mbuo duqv nyanc duqv hopv, zoux ziex nyungc. Mv baac Ziouv bun yie mbuo hiuv duqv gorngv caux yie mbuo zuqc bun da'nqaang. Zaangc Diex Tin-Hungh, bun yie mbuo buangv nzengc hnyouv buangv nzengc eix bun. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv norm coc oc. Yie mbuo dengv Ziouv Yesu hlo haic nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo baaux nzung oc, Jaax Jiex Nyei Yungh Dorn. Dorh ziouc weic ziepc nzaangc jaax, dorh ziouc weic njaaux yie nyei zuiz, tengx yie ndaapv nzengc zuiz camv mi'aqv. Weic hnamv meih daaih yaac ceix hlo haic nyei. Dorh ziouc weic ziouc nyei hnamv, dorh ziouc ziouc nyei mbuo. nyei yungz dorn, zueiz jienv hungh nyei wuonh. Ih zanc meih dongh jienv hungh nyei hingh, meih hingh jiex caux hungh jiex. Yietc zungv souv jiez sin oc. Duqv bouv faaux hlang jiex, Yesu nyei dorn, yiem tin-dorngh daaih, ziepc nzaangc jaax, daaih jiex nyei yungz dorn, daaih jiex nyei yungz dorn. Thank you. Thank you for the cross. Thank you for the price. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for the love, Lord. Thank you for the name. Thank you for the nail-pierced hands. Wash me and clean. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb. I hear you crying out. Worthy is the Lamb seated on the throne. We bow you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up, Jesus, Son of God, the treasure of heaven, crucified, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Jaaix jiex nyei yungh dorn oc. Norm ziangh hoc mbuo yietc zungv souv jienv. Baaux dangh, haaix zanc yie jangx taux Ziouv oc, dangh jiu-baang mienh gox dorh mbuo nyanc singx hnaangx. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zoux norm yuoqv dangh, dorh Tin-Hungh liuz maeqv nqoi daaih, bun zingh mingh nyaanh maiv beiv taux yie. Meih bun zingh, meih bun meih bun. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zoux norm zaangc daaih, yaac fih hnangv nyei tov Ziouv Tin-Hungh, liuz gorngv naaiv se yie baengh nangh nzuonx daaih, weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie hnamv taux Ziouv Yesu, duqv liepc jiez daaih naaiv donx singx hnaangx. Yie oix dorh ziex Ziouv, Ziouv Yesu, zoux beiv fungc haaix daaih weic yie. Bun yie maaih buonc yiem wuov tin-dorngh. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie baengh nangh nzuonx daaih, weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh oc. Yietc zungv zueiz jienv duqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ndau wuov aengx haih duqv maaih maengc ziangh maaih qiex tauv gapv zunv aengx yiem Ziouv nyei biauv ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh. Ndau wuov, yie la'kuqv ndau wuov sou. Yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ndau wuov aengx jangx taux Ziouv Yesu oc, siouc kouv yiem weic mbuo, yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv wuov, bun mbuo ndau wuov mv duqv la'kuqv. Haaix zanc yaac jangx taux mbuo hnangv jangx nzung gorngv nor, weic ninh siouc kouv weic mbuo, mbuo maaih buonc aengx duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Hnangv nor naaiv benx longx haic nyei waac orn mbuo nyei hnyouv orqc. Nor wuov, yaac laengz zingh Tin-Hungh bun yie ganh yaac wuov mv nangc maaih baengh orn yuoqv daaih, zoux bun yie loz-baengc da'nqaang daaih mbuoqc wuov mbungv gapv-jaan. Za'naaic wuov mun fangx nqorngv-baengh, za'naaic mungh longh, mungh longh daaih wuov mangc buatc ndau wuov jauv zaangc naaic muangx muangx nor. Liuz hmuangx haiz wuov m'sieqv dorn caux wuov faam gorngv waac, haiz gorngv zuqc mingh ndie-sai biauv, yie gengh ei jienv wuov mingh, mingh emergency, guotc, janx guotc, mingh CT scan, yaac zoux liuz wuov check wuov nziaamv nor haaix ziex nyungc ok nyei, hiuv duqv naaic nyei loz-baengc, m'nziex yie bueix wuotv zuqc fai hnangv nor wuov ninh loz-baengc da'nqaang hnangv, se mv gamh nziex hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh orqc. Hnangv nor ih hnoi mbuo aengx mangc mbuo nyei Ging-Sou yiem wuov da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 23 wuov, daaih dongh nyei hnoi norm hlaax mbuo doqc wuov deix Ging-Sou wuov orqc. Weic zuqc Baulo gorngv Ziouv Yesu jiu bun mbuo, mbuo haaix zanc yaac dorh mv deix Ging-Sou daaih jangx taux Ziouv Yesu yiem wuov ziepc nzaangc jaax siouc kouv weic mbuo. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc. Laengz zingh Tin-Hungh hnangv nor doqc deix Ging-Sou. Ging-Sou hnangv nor gorngv orqc, 23 mingh taux 26 yiemc. Weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. 25 yiemc. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. 26. Meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaic, zoux taux mbuo dorngc nzaangc. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx daaih. Hnangv nor naaic mbuo jangx taux Ziouv Yesu siouc kouv nyei jauv naaic, mbuo jangx taux Ziouv Yesu aengx daaih caux mbuo, daaih zipv mbuo wuov. Mbuo mv zeiz guaih hnoi baav hnangv. Gorngv taux ndau wuov nyanc singx hnaangx, norm leiz naaiv se siex maengc zipv jiez gorn oc. Yesu liepc mv donx hnaangx se yiem siex maengc zipv. Siex maengc zipv mbuo hiuv duqv taux Mose yiem I^yipv Deic-Bung dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv wuov, ninh mbuo oix zuqc jiex siex maengc zipv. Jiex siex maengc zipv naaic se bun cing ndau wuov ninh mbuo lengc jeiv nyei mienh, lengc jeiv nyei mienh dorh cuotv aqv, oix zuqc jiex naaiv zipv, jiex norm zipv naaiv. Norm zipv naaiv, ga'nyiec nyei mienh mv duqv nyanc. Mv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz mv haih duqv nyanc. Hnangv nor naaic, Ging-Sou gorngv taux yiem wuov I^yipv, Cuotv I^yipv 12 zaang 43, 44 wuov ninh gorngv taux ndau wuov siex maengc zipv naaiv se eix leiz se mv zeiz I^saa^laa^en Mienh mv duqv nyanc, mv baac gorngv zoux nouh gauv nyei mienh, jiex liuz gaatv nyei mienh se duqv nyanc. Hnangv nor naaic yie gorngv naaic zoux haaix nyungc? Gorngv naaic weic mbuo ih zanc mbuo nyanc singx hnaangx naaiv, gorngv mbuo mv jiex leiz nor, mbuo ziouc se mv gaengh benx jiu-baang nyei naamh nyouz, Ziouv Yesu, benx ndau wuov Ziouv Yesu nyei mienh. Mbuo ziouc se ndau wuov, hnangv deix ndau wuov, mbuo mingh yietc norm guoqv mbuo benx citizenship nyei mienh wuov, mbuo mv gaengh jiex leiz nyei mienh naaic, mbuo zungv mv gaengh haih zipv singx hnaangx. Oix zuqc jiex gaatv. Hnangv nor naaic mbuo taux Yesu siang-ngaengc waac naaiv, Yesu heuc mbuo ndau wuov jiex leiz. Mbuo jiex liuz leiz, mbuo benx jiu-baang mienh mi'aqv. Mbuo caux Ziouv Yesu juangc yietc norm sin mi'aqv. Mbuo zuqc nyanc mv donx hnaangx jangx taux Ziouv Yesu nyei siouc kouv. Mbuo yaac bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu siouc kouv weic mbuo. Hnangv nor se daaih mbuo nyanc mv donx hnaangx naaiv benx mv zeiz nor guaih nyanc. Ging-Sou gorngv heuc mv dungx nor guaih nyanc. Nyanc nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc zaah mbuo ganh. Naaic gaax mbuo horpc duqv nyanc, horpc zuqc nyanc nyei fai? Mv horpc zuqc nyanc. Mbuo oix zuqc hiuv taux naaiv liuz, mbuo cingx daaih haih zipv mv deix ndau wuov Ziouv Yesu nyei njuov zaanv naaiv, taux naaiv diuv naaiv. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ndau wuov haih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo cingx duqv nyanc mv donx singx hnaangx. Hnangv nor ndau wuov mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv longx haic. Ziouv hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Yie mbuo baamz zuiz, yie mbuo dorngc Tin-Hungh, yie mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev zoux zuiz nyei nouh. Ziouv korv-lienh yie mbuo. Ziouv paaiv meih nyei ndoqc Dorn njiec daaih njoux yie mbuo. Yiem wuov zuiz cuotv daaih, yiem wuov mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, benx Ziouv nyei naamh nyouz. Ziouv Yesu oix zuqc siouc kouv weic yie mbuo yiem wuov ziepc nzaangc jaax, zuqc ding daic, yaac zuqc liouc Ziouv nyei nziaamv zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Hnangv nor yie mbuo ih zanc yie mbuo jangx taux Ziouv nyei siouc kouv nyei jauv, weic mv donx hnaangx, Ziouv yaac liepc mv donx hnaangx daaih bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei siouc kouv nyei jauv. Hnangv nor yie mbuo yaac ei jienv Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo oix juangc jienv nyanc mv donx singx hnaangx. Yaac tov Tin-Hungh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei kouv naanc oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo nyanc singx hnaangx, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor nduov wuov aengx yiem mv bung cuotv ndaangc oc. Hnangv nor mbuo duqv nzoih daaih mbuo lomh nzoih juangc jienv dongh zuangx nyanc orqc. Naaiv mbuo aengx juangc jienv hopv. Mbuo baaux dongh wuov, yie hnamv Yesu wuov orqc. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yaac hiuv duqv Yesu hnamv yie. Ih hnoi se wuov July 4 orqc. July 4 se maaih yietc norm eix leiz mbuo doqc sou nyei mienh nor hiuv duqv longx haic orqc. Mbuo benx stewardship nyei mienh yaac fih hnangv nyei hiuv duqv. Mbuo mingh interview, ninh mbuo interview mbuo, mbuo zuqc hiuv naaiv July 4 orqc. Yie wuov zanc jangx kuv bieqc naaiv deic-bung yiem California wuov haiz maaih dauh haih nziaauc doic ninh gorngv taux Janx-Meigaa naaic bieqc naaiv deic-bung se maaih 100 tengx yietc dauh mienh hnangv, gan nzangv daaih, gan gapv banx daaih, daaih gau daic dauh mi'aqv, zengc 100 dauh. Bieqc California deic-bung daaih wuov jiez gorn, yiem naaic ninh mbuo Iu doic bun waac cuotv lungh ndiev mienh. Haaix dauh eix duqv daaih buoqc zaangc Ziouv Yesu, sienx Ziouv Yesu daaih naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung. Weic zuqc ninh mbuo yiem Aa^gipv deic-bung naaic sienx Ziouv Yesu, hungh jaa mv a'hneiv, ninh mbuo zuqc biaux daaih naaiv. Hnangv nor daaih naaiv yiem caux Indian yiem. Daaih taux ziangh hoc yaac kouv nyei, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux nyanc juangv, daic butv baengc la'haaix, mv baac Indian korv-lienh ninh mbuo nyei, njaaux ninh mbuo hliangv tov jih la'haaix orqc. Nduov wuov, zoux gau nqa'haav ninh mbuo guai Tin-Hungh bun ninh mbuo guai daaih buatc Indian naaic yiem naaiv deic-bung zoux mv cuotv haaix nyungc. Ninh mbuo mborqv jaax bun nduov wuov Aa^me^li^gaa, ninh mbuo duqv mborqv gau caux Indian, mborqv gau ninh mbuo hingh daaih ninh mbuo benx independent, mv zuqc Aa^gipv Janx gunv ninh mbuo. Hnangv nor ninh mbuo longc norm July 4 naaiv, haaix zanc yaac jangx taux buov da'peux, bun nduov wuov bun cing yie mbuo benx independent mi'aqv. Yie mbuo ganh haih gunv duqv yie mbuo ganh, mv zuqc haaix dauh daaih gunv yie mbuo. Naaiv se benx longx haic bun Janx-Meigaa. Hnangv nyaux mingh ndiev koiv-hlen mbatc mbiauz wuov, haiz Indian Janx yaac buov da'peux. Yie gorngv, yie ganh hnamv mbuo zuqc suei duqv longx haic, se aengx buov da'peux naaic maiv hiuv eix leiz, maiv hiuv eix leiz bun mbuo. Naaiv se hnangv nor haih gorngv, yie haih hiuv duqv taux mv deix naaiv yie gorngv deix dien hnangv nor. Yietc norm qorng bun mbuo jangx taux orqc. Ih hnoi se dongh norm hnoi longc jienv nyei hnangv nor. Hnangv nor ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se yiem wuov Hungh Douh, yiem wuov Hungh Douh Sou. O, mv zeiz lorqc, Zunh Doic Douh, Zunh Doic Douh 15 zaang da'yietv yiemc mingh taux nduov wuov 12 yiemc. Nor ndaauv nyei. Liuz nduov wuov, gorngv Ging-Sou camv nyei mv baac nduov wuov yie oix haih soqv nangv daaih gorngv mv camv. Mv baac mbuo gorngv taux naaiv Tin Deic Douh liuz, mangc gaax mbuo aengx haih gorngv mingh. O, naaiv mborqv gau mv taux 12. Ok. Nor nduov wuov, Ging-Sou se hnangv nor nduov wuov, muonc nyei ndaauv nyei mbuo Ih ndorm mbuo longc deix noic muangx gaax, muangx gaax naaiv zunh doic douh Ging-Sou ninh hnangv haaix nor gorngv mv dauh hungh, yaac mv dauh sai mienh hnangv nor. Hnangv nor mbuo doqc ndaangc, doqc dorng mingh mbuo maaih maanc wuov aengx hlaau daaih longc ninh nyei eix leiz orqc. Da'yietv yiemc, da'yietv yiemc, Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec daaih yiem O^ndetc nyei dorn, Aa^saa^li^yaa. Da'yietv yiemc. Da'nyeic yiemc, ninh ziouc cuotv mingh buangh Aa^saa, gorngv mbuox ninh, Aa^saa Hungh caux Yu^ndaa caux Mben^yaa^min nyei yietc zungv mienh aah! Tov muangx yie gorngv maah! Da'faanh meih mbuo gan Ziouv, ninh ziouc caux meih mbuo yiem. Se gorngv meih mbuo lorz ninh, ninh ziouc bun meih mbuo lorz duqv buatc. Mv baac se gorngv meih mbuo guangc ninh, ninh ziouc guangc meih mbuo. Da'faam yiemc, zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh maiv maaih zien Tin-Hungh, maiv maaih sai mienh njaaux, yaac maiv maaih leiz-latc lauh haic aqv. Da'faam, mv baac ninh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, ninh mbuo huin nzuonx daaih lorz Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. Ninh ziouc bun meih mbuo lorz duqv buatc aqv. Wuov deix ziangh hoc mienh bieqc bieqc cuotv cuotv, maiv maaih baengh orn, weic zuqc maaih faanv lunc nyei jauv camv nyei hoic wuov norm deic-bung, hoic wuov deix norm-norm guoqv nyei yietc zungv mienh kouv. Da'luoqc yiemc, ninh mbuo zuqc bun nqoi nzengc naaiv norm guoqv caux wuov norm guoqv, naaiv norm zingh caux wuov norm zingh bun nqoi, weic zuqc Tin-Hungh bun nyungc-nyungc zeqc naanc hoic ninh mbuo lunc. Da'cietv yiemc, mv baac meih mbuo oix zuqc henv, mv dungx suei, weic zuqc meih mbuo nyei gong oix duqv zipv zingh nyeic. Naaiv se benx da'cietv yiemc oc. Da'betv, Aa^saa yietv haiz O^ndetc nyei dorn, Aa^saa^li^yaa, douc daaih naaiv deix waac, ninh nyei hnyouv ziouc henv jiez daaih. Ninh ziouc yiem Yu^ndaa Deic caux Mben^yaa^min Deic liemh yiem E^faa^im Mbong-Aiv Dorngx caangv daaih nyei norm-norm zingh, caeqv nqoi ninh mbuo nyei gamh nziev haic nyei miuc-fangx. Ninh yaac zorc yiem zaangc Ziouv nyei biauv gapv, capv cuotv nyei dorngx nza'hmien maengx Ziouv nyei ziec-dorngh. Da'juov yiemc, ninh yaac heuc Yu^ndaa Mienh caux Mben^yaa^min Mienh, yaac heuc dongh caux ninh yiem wuov deix E^faa^im, Maa^natv^se caux Si^me^on daaih nyei baeqc fingx gapv zunv daaih. Maaih naaiv deix mienh camv nyei yiem I^saa^laa^en cuotv daaih lorz ninh, weic zuqc ninh mbuo buatc Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, caux ninh yiem. Da'ziepc yiemc, Aa^saa zoux hungh duqv 15 hnyangx wuov hnyangx, faah hlaax ninh mbuo gapv zunv yiem Ye^lu^saa^lem. 11, Dongh wuov hnoi ninh mbuo zorqv mborqv jaax caangv daaih nyei ga'naaiv ngongh 700 dauh, ba'gi yungh 4000 dauh, fongc horc buov ziec bun Ziouv. 12 yiemc. Ninh mbuo ziouc liepc jiez ngaengc waac gorngv ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix oix lorz Ziouv, ninh mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, meih longx haic, meih nyei waac yietc liuz yiem. Mv goiv yienc, yie mbuo ih ndorm yaac oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Tin-Hungh, meih bun I^saa^laa^en Mienh, Yu^ndaa Mienh hiuv mv deix yietc zungv jauv-louc. Meih longx haic, meih mbuox zaqc yie mbuo. Meih mv goiv yienc, ih zanc yie mbuo yaac fih hnangv nyei oix hiuv Ziouv nyei waac, oix bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo aengx haih maaih qaqv henv daaih ei jienv buoqc zaangc Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi tov Tin-Hungh bun yie mbuo yietc zungv haih mengh baeqc mv deix Ging-Sou yaac lengc jeiv tengx yie ganh yaac fih hnangv nyei haih porv mengh hlaau zunv. Dorh ziec Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo laengz zingh zorqv mv deix Ging-Sou nyei waac fungx bun Tin-Hungh. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv mv deix ndaangc mangc gaax, wuov ninh nyei eix leiz hnangv nor. Mbuo buatc maaih buo douc eix leiz yiem naaiv da'yietv mingh taux 12 naaiv. Da'yietv douc mbuo hiuv duqv taux ndau wuov, mv dauh ndau wuov sai mienh, mv dauh sai mienh, Aa^saa^li^yaa naaiv, ninh douc waac bun Aa^saa Hungh mbuo, Yu^ndaa mbuo. Mbuo hiuv duqv norm douc hnoi naaic ndau wuov ninh mbuo nza'hmien maengx ninh mbuo mborqv jaax, ninh mbuo duqv caangv duqv ga'naaiv, caangv duqv ziex nyungc longx nyei ga'naaiv jaaix jiem nyaanh, ninh mbuo an jienv, ninh mbuo siou jienv, ninh mbuo mv fongc horc bun Tin-Hungh. Ninh mbuo henv nyei mborqv jaax norm ziangh hoc mbuo hiuv duqv naaic gitv lungh ndiev naaic benx I^saa^laa^en, I^saa^laa^en caux Yu^ndaa naaic ninh mbuo ga'mienh maaih ga'mienh nyei hungh. Ninh mbuo muoz-doic mborqv muoz-doic, muoz-doic hoic muoz-doic. Hnangv nor ninh mbuo Tin-Hungh bun ninh mbuo hnangv nor ninh mbuo faanv lunc. Mv baac Yu^ndaa naaic ninh mbuo Tin-Hungh caux mv dauh Aa^saa Hungh dongh yiem. Aa^saa Hungh naaic ninh gan Tin-Hungh longx, ninh hnamv Tin-Hungh. Ninh mborqv jaax naaic ndau wuov Tin-Hungh yiem ninh nyei wuov bung sai naaic ninh haaix zanc yaac hingh oc. Ninh mborqv duqv m'deix ndau wuov deic-bung camv nyei, ndau wuov zingh la'haaix ninh mbuo caangv duqv caux norm zingh nyei. Hnangv nor ninh mbuo duqv daaih ninh mbuo siou jienv, siou jienv ninh mbuo za'naaic ndau wuov yaac maiv fioux ndau wuov zaangc zienh nyei miuc-fangx nyei jauv naaic mborqv duqv daaih yaac maiv caeqv guangc maiv zoux hnangv nor, se yiem jienv wuov nyei nyuoqc. Deix ga'naaiv naaic yiem jienv wuov nyei nor Tin-Hungh buatc, buatc Aa^saa naaic ninh, Aa^saa Hungh naaic hnangv nor, hnangv nor mv fioux nzengc, mv fioux nzengc deic-bung. Mv gunv Tin-Hungh tengx jienv ninh mborqv duqv hingh deic-bung taaix-baengh nyei, mv baac ninh se ndau wuov hnyouv naaic ndau wuov maiv maaih cing-nzengc ndongc haaix oc. Tin-Hungh buatc hnangv nor, buatc ninh mbuo se korv-fiqv miuc-fangx nyei jauv-louc wuov, se bun se yiem jienv nyei nyuoqc. Hnangv nor caangv duqv daaih mv baac jiem nyaanh la'haaix naaic se siou jienv nyei, mv oix fongc horc bun Tin-Hungh. Naaiv se Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Aeqv, liuz cingx daaih ndau wuov, Tin-Hungh cingx daaih buatc ninh mbuo nyei hnyouv hnangv nor, Tin-Hungh cingx daaih paaiv mv dauh sai mienh, Aa^saa^li^yaa, hnangv nor ndau wuov, paaiv mv dauh ndau wuov douc Tin-Hungh nyei waac naaiv, domh sai mienh naaiv douc Tin-Hungh nyei waac naaiv daaih mbuox Aa^saa Hungh. Aa^saa Hungh hnangv nor, Aa^saa Hungh ziouc haiz aqv, ziouc haiz, ziouc dongc zuqc aqv, dongc zuqc ninh hnyouv aqv, hiuv duqv ninh naaic ndau wuov mv za'gengh ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh aqv. Mv baac Tin-Hungh caux ninh dongh yiem nyei, ninh yaac ndau wuov nyiemc ninh ganh faix nyei, ninh yaac mbuoqc Tin-Hungh nyei, haiz wuov dauh sai mienh daaih douc waac bun ninh. Wuov nzunc hnoi ninh ziouc bun ninh ndau wuov maaih hnyouv qaqv henv, bun ninh maaih hnyouv qaqv henv yaac bun ninh bieqc hnyouv taux Tin-Hungh hiuv duqv ninh zoux nyei jauv naaic, ndau wuov Tin-Hungh oix zuqc bun sai mienh daaih mbuox nyungc, douc waac mienh daaih mbuox nyungc. Hnangv nor se daaih ndau wuov mbuo buatc taux da'yietv kang naaiv, da'yietv douc Ging-Sou naaiv, mbuo daaih zoux buo douc. Da'yietv, da'nyeic yiemc naaiv douc mv deix waac daaih gorngv oc. Hnangv nor ninh gorngv ndau wuov, ninh ziouc cuotv mingh buangh Aa^saa, gorngv mbuox ninh, Aa^saa Hungh caux Yu^ndaa caux Mben^yaa^min nyei yietc zungv mienh aah! Tov muangx yie gorngv maah! Da'faanh meih mbuo gan Ziouv, ninh ziouc caux meih mbuo yiem. Se gorngv meih mbuo lorz ninh, ninh ziouc bun meih mbuo lorz duqv buatc. Mv baac se gorngv meih mbuo guangc ninh, ninh ziouc guangc meih mbuo. Ni, hnangv nor naaic ndau wuov ninh gamh nziex, Aa^saa Hungh gamh nziex. Hnangv nor nor ninh mbuo ziouc lorz aqv. Ninh mbuo ziouc, mv baac ndau wuov aav dangh ninh gorngv jienv mingh nor, ninh mbuo ziouc haiz dongc zuqc ninh mbuo hnyouv nyungc. Beiv taux hnangv haaix nor, beiv taux mbuo ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei oc. Yie oix gorngv taux beiv taux ih jaax hnoi mbuo buatc naaiv m'gitv lungh ndiev naaiv, deic-bung ceux lunc mborqv jaax, mienh maanh mborqv jaax, ndau wuov maaih baengc la'haaix daaih hoic. Dangh mbuo gorngv jienv mingh nor, gorngv taux m'deix Ging-Sou naaic, dongh jangx mbuo doqc jiex daaih wuov, cingx daaih ndau wuov deic-bung naaic lunc mingh lunc daaih hnangv nor, ndau wuov mbuo buatc hnangv nor cuotv daaih nyungc. Mbuo buatc loz-hnoi Ging-Sou yaac fih hnangv nyei doix ih jaax hnoi. Hnangv nor mbuo cingx daaih ndau wuov oix zuqc bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei jauv naaic zien nyei. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, Tin-Hungh zorc mbuo. Hnangv nor Tin-Hungh yaac korv-lienh mbuo nyei. Da'faanh mbuo lorz Tin-Hungh, lorz duqv buatc nyei. Gorngv mbuo hnamv za'gengh lorz, gorngv mbuo mv lorz, Tin-Hungh yaac mv daaih nitv fatv mbuo aqv. Hnangv nor se daaih ndau wuov, yie loc gorngv taux hnangv nor se daaih ndau wuov I^saa^laa^en Mienh naaic mbuo buatc, gorngv mbuo mangc loz Ging-Sou nor, mbuo buatc duqv longx haic, ninh mbuo buatc duqv longx haic, ninh mbuo leih Tin-Hungh, ninh mbuo aengx goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh hnangv nor duqv. Leih Tin-Hungh ninh mbuo buangh zuqc hnangv nor ndongc haaix kouv nyungc wuov. Mbuo buatc ih jaax hnoi lungh ndiev yaac fih hnangv nyei ndau wuov, ih jaax hnoi lungh ndiev maaih laih hlopv nyei jauv ba'laqc buangv nzengc lungh ndiev aqv. Mbuo buatc Tin-Hungh se daaih aengx bun lungh ndiev hnangv nor cuotv naaiv COVID-19 baengc daaih ndau wuov faan naaiv lungh ndiev oc. Faan naaiv lungh ndiev bun mienh, mangc gaax mienh ndau wuov hnamv Tin-Hungh fai mv hnamv Tin-Hungh. Hnangv deix Aa^saa mbuo yiem nyei lungh ndiev, hnangv deix I^saa^laa^en Mienh yiem nyei lungh ndiev. Hnangv nor mangc gaax mbuo dauh dauh mienh naaiv, mbuo zuqc souv duqv wuonv yiem Tin-Hungh nyei fai? Mbuo weic mv deix baengc haeqv mbuo, mbuo za'naaic biaux Tin-Hungh fai? Hnangv nor gorngv mbuo biaux Tin-Hungh nor, mbuo zuqc kouv aqv. Hnangv nor gorngv mbuo da'nqaang daaih lorz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh aengx korv-lienh, Tin-Hungh aengx haih zorc deic-bung longx daaih bun mbuo, aengx haih duqv longx daaih hnangv loz nor fu-sux Tin-Hungh nyungc wuov. Hnangv nor oc. Naaiv se ndau wuov mv dauh zunh douz mienh naaiv, ninh douc daaih bun mv dauh Aa^saa Hungh naaiv eix leiz se mingh hnangv nor nyungc wuov. Da'nyeic kang se yiem wuov da'faam mingh taux da'cietv yiemc. Yie oix daaih ndau wuov mbaengc daaih benx hnangv nor. Da'faam mingh taux da'cietv naaiv ninh gorngv, zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh maiv maaih zien Tin-Hungh, maiv maaih sai mienh njaaux, yaac maiv maaih leiz-latc lauh haic aqv. Ni, hnangv nor I^saa^laa^en Mienh naaic hnangv nor, ninh mbuo leih Tin-Hungh, sai mienh yaac mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, yaac gengh ndau wuov waaic gau mv fungc aqv nyungc, maaih ziex norm qangx hnangv nor, waaic gau mv fungc aqv. Hnangv nor naaic ndau wuov yaac mv maaih leiz-latc, mv maaih leiz-latc lauh haic aqv, mv nongc leiz-latc. Ninh mbuo za'naaic ei ninh mbuo ganh hnyouv zoux buoqc zaangc ganh nyungc zienh, zaangc ndau wuov pa'li pa'laaix hnangv, ndau wuov ninh guangc Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh ndau wuov bun ninh mbuo ndau wuov mv maaih baengh orn, bun ninh mbuo ndau wuov jiex mingh jiex daaih nyei, fungx maaih nzauh nyei jauv hnangv nyungc, mingh mingh daaih daaih fungx hnangv nor maaih nzauh nyei sic hnangv, mv maaih njien-youh aqv nyungc hnangv nor. Ndau wuov da'luoqc yiemc gorngv, mv baac ninh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc ninh mbuo huin nzuonx, huin nzuonx daaih, lorz Ziouv. I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, ninh ziouc bun ninh mbuo lorz duqv buatc. Hnangv nor, I^saa^laa^en Mienh hnangv nor oc, mingh dorngc Tin-Hungh, mingh nzaanx la'guaih ndau wuov zaangc ganh nyungc zienh, hnangv mbuo ih jaax hnoi mienh lunx mienh nor, ninh mbuo za'naaic mv oix fu-sux Tin-Hungh, ninh mbuo za'naaic ndau wuov la'guaih yiem biauv fai mienh mbuoqc zaangc haaix nyungc naaic ninh mbuo mingh duqv nyei. Ninh mbuo a'hneiv nyei caux jienv ninh mbuo nyei doic, caux jienv ndau wuov zaangc zienh nyei, mv zaangc zienh nyei daaih la'guaih aqv nyei, la'guaih aqv. Hnangv nor, I^saa^laa^en Mienh hnangv nor. Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, Tin-Hungh aengx njaaux ninh mbuo, Tin-Hungh mv guangc ninh mbuo, Tin-Hungh ziouc aengx korv-lienh ninh mbuo daaih, ndau wuov aengx bun ndau wuov njoux en aengx njiec taux ninh mbuo daaih, bun ninh mbuo aengx haih da'nqaang daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo buatc yietc douc hnangv nor, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Liuz ninh mbuo aengx duqv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv Tin-Hungh nyei baengh orn daaih, ninh mbuo aengx la'kuqv, la'kuqv aengx mv ziepc zuoqv la'haaix. Zoux mingh zoux daaih ninh mbuo za'naaic aengx buangh zuqc kouv hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo aengx mangc wuov da'5 yiemc. Wuov deix ziangh hoc mienh bieqc bieqc cuotv cuotv maiv maaih baengh orn, weic zuqc maaih faanv lunc nyei jauv camv nyei hoic wuov deix norm-norm guoqv nyei yietc zungv mienh kouv ni. Hnangv nor naaic ninh mbuo lorz Tin-Hungh wuov deix ninh mbuo daaih wuonv nyei yiem Tin-Hungh, mv lorz Tin-Hungh wuov deix nor, ninh mbuo zuqc kouv aqv. Ninh mbuo faanv lunc aqv. Weic zuqc norm-norm guoqv faanv lunc aqv. Norm ziangh hoc ndau wuov maaih mborqv jaax, maaih wuon-baengc hlaax daaih hoic aqv. Hnangv mbuo ih jaax hnoi nor, maaih wuon-baengc daaih hoic aqv. Hnangv nor naaic mbuo zuqc jangx taux mv deix Ging-Sou, jangx taux mv deix Ging-Sou, zuqc dorh mv deix Ging-Sou mingh an jienv mbuo nyei ndau wuov hnyouv gu'nyuoz bun mbuo haaix zanc oix zuqc buih jienv mangc taux loz-hnoi aengx taux ih zanc. Hnangv nor ndau wuov Ging-Sou naaic ninh daaih hnangv nor guinh jienv mingh daaih bun mbuo ndau wuov duqv douc ndau wuov mbuo leih Tin-Hungh nor, ndau wuov mbuo baamh mienh mv dunh yunh daaih duqv douc ndau wuov mbuo jorm hnyouv, duqv douc mbuo namx hnyouv. Hnangv nor naaic Tin-Hungh buatc mbuo namx hnyouv douc ninh, lungh ndiev mienh namx hnyouv nzengc wuov douc wuov, ninh oix zuqc mborqv njaaux mbuo, ninh oix zuqc bun mbuo zieqv duqv ninh aqv. Nyungc hnangv nor. Da'6 yiemc, ninh mbuo zuqc bun nqoi nzengc naaiv norm guoqv caux wuov norm guoqv, naaiv norm zingh caux wuov norm zingh bun nqoi, weic zuqc Tin-Hungh bun nyungc-nyungc zeqc naanc hoic ninh mbuo lunc ni. Hnangv nor naaic ndau wuov mbuo buatc zeqc naanc naaic yaac hoic duqv mienh lunc. Mborqv jaax nyei zeqc naanc mbuo ganh yaac fih hnangv nyei yiem mborqv jaax ciangv cuotv daaih. Mbuo yaac mborqv jaax ciangv cuotv daaih naaic yietc daaih zeqc naanc. Zuqc wuon-baengc hnangv ih zanc nyei wuon-baengc yietc daaih zeqc naanc hoic mbuo ndongc naaiv kouv oc. Bun mbuo ndau wuov duqv ziex douc mbuo ziex hlaax nyieqc mbuo mv duqv fu-sux Tin-Hungh, daaih Tin-Hungh nyei biauv fu-sux Tin-Hungh. Peix fuc, mbuo peix fuc haic, mv norm zoux hnyouv ga'naaiv mbuo buatc yiem naaiv lungh ndiev mbuo sienx Tin-Hungh daaih, camv doic mienh naaiv mbuo mv buatc jiex gorngv haaix nyungc haih noic duqv Tin-Hungh nyei leiz-baaix dorngh naaic oix zuqc guon. Mbuo ih zanc mbuo buatc oix zuqc guon leiz-baaix dorngh. Hnangv nor, naaiv se gorngv mv zeiz Tin-Hungh zoux nor, wuov mbuo mv zuqc hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh njaaux mbuo, Tin-Hungh zorc mbuo. Hnangv mbuo buatc Tin-Hungh haih maaih ziangh hoc haih nqoi nzuih bun Saadaan, longc Saadaan nyei za'eix daaih hoic jiu-baang nyungc wuov, hnangv nor hnangv Yopv nor. Tin-Hungh haih nqoi nzuih. Tin-Hungh mbuo buatc, mbuo mangc naaiv loz Ging-Sou maaih ziex norm dorngx Tin-Hungh haih nqoi nzuih nyei. Nqoi nzuih, mbuo haiz Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei, ninh gorngv taux Saadaan, yiem wuov Lugaa Ging-Sou wuov, Saadaan oix nyomz, mbuox Bide mbuo, Saadaan oix nyomz mbuo hnangv nyomz cuqv nor, bun mbuo ndau wuov mv nzang mv nziepv, yaac bun mbuo ndau wuov mv hiuv haaix nyungc nyei nyungc wuov kouv hnangv nor oc. Hnangv nor yaac fih hnangv nyei. Ih hnoi mbuo hoqc taux mv deix Ging-Sou naaiv se bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh haih zorc mbuo hnangv Aasaa Hungh mbuo nor. Ninh mbuo njien-youh, ninh mbuo caangv duqv deic-bung nyei ga'naaiv jiem nyaanh daaih, ninh mbuo oix siou jienv weic ninh mbuo, ninh mbuo mv fongc horc bun Tin-Hungh. Mbuo ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Mbuo Tin-Hungh ceix fuqv mbuo zoux gong duqv nyaanh, duqv kuh yiem, nyungc-nyungc mbuo maaih mbuo oix siou jienv weic mbuo ganh, naaic mbuo ganh nyei, mv zeiz weic Tin-Hungh. Hnangv nor naaiv mbuo yaac dorngc Tin-Hungh. Fongc horc nyei jauv naaiv, gorngv mbuo maaih nyungc hnyouv nor mbuo yaac dorngc Tin-Hungh nyei. Hnangv nor mbuo buatc taux Aasaa Hungh mbuo, ninh mbuo mv dauh douc waac mienh daaih douc bun ninh mbuo, ninh mbuo baqv zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, Ninh mbuo oix zuqc ndoqv m'nqorngv mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh, Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun ninh mingh wuov douc hnangv nor oc. Da'faam douc Ging-Sou hnangv nor gorngv, yiem 8 mingh taux 12 naaiv. Ninh gorngv, Aa^saa yietv haiz O^ndetc nyei dorn, Aa^saa^li^yaa, douc daaih naaiv deix waac, ninh nyei hnyouv ziouc henv jiez daaih. Ninh ziouc yiem Yu^ndaa Deic caux Mben^yaa^min Deic liemh yiem E^faa^im mbong-aiv dorngx caangv daaih. Caangv daaih nyei norm-norm zingh caeqv nqoi ninh mbuo nyei gamh nziev haic nyei miuc-fangx. Ninh yaac zorc yiem zaangc Ziouv nyei biauv capv cuotv nyei dorngx nza'hmien maengx Ziouv nyei ziec-dorngh. Hnangv nor ninh, Aa^saa, haiz Se^kaa^li^yaa, haiz wuov dauh douc waac mienh douc daaih ninh ziouc hiuv duqv ninh dorngc aqv nyei. Hiuv duqv ninh dorngc aqv nor ninh ziouc jiez gorn hnangv nor aqv. Ninh jiez gorn, ninh caeqv nqoi gamh nziev haic nyei miuc-fangx aqv. Ninh mbuo ziouc fioux aqv, fioux miuc-fangx daauh dangh ninh mbuo caangv liuz ga'naaiv, mv baac deix miuc-fangx naaic yietc zungv ziouc se yiem wuov nyei nyungc wuov. Tin-Hungh buatc ninh mbuo mv zeiz za'gengh ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyungc wuov. Hnangv nor Tin-Hungh cingx daaih bun wuov dauh douc waac mienh daaih douc waac bun ninh mbuo oc. Hnangv nor naaic bun mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux naaiv da'betv yiemc naaiv hnangv nor. Aa^saa nquaqv sin daaih, henv jiex daaih, wuov ziouc fioux Tin-Hungh nyei singx dinc aqv. Hnangv nor miuc-biauv ninh mborqv guangc nzengc, ninh ganh wuov ceix jiez aqv. Hnangv nor aengx mangc da'juov yiemc, ninh yaac heuc Yu^ndaa Mienh caux Mben^yaa^min Mienh, yaac heuc dongh caux ninh yiem wuov deix E^faa^im, Mbaa^natv^se caux Si^me^on daaih nyei yietc zungv, daaih nyei baeqc fingx gapv zunv daaih. Maaih naaiv deix mienh camv nyei yiem I^saa^laa^en cuotv daaih lorz ninh, weic zuqc ninh mbuo buatc Ziouv ninh nyei Tin-Hungh caux ninh yiem. Liemh I^saa^laa^en Mienh yaac caux jienv daaih aqv, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh naaic caux ninh mbuo norm qangx naaic, ninh mbuo ziouc se wuov maiv horpc doic. Ninh mbuo ziouc se gorqv-mienh maaih gorqv-mienh hungh nyei. Hnangv nor naaic maaih deix muoz-dorn doic yietc zungv nyei baeqc fingx naaic daaih aqv, weic zuqc buatc wuov Tin-Hungh caux naaic wuov Aa^saa mbuo dongh yiem. Hnangv nor ninh mbuo gapv zunv daaih aqv. Da'10 yiemc, Aa^saa zoux hungh duqv 15 hnyangx, wuov hnyangx faah hlaax ninh mbuo gapv zunv yiem Ye^lu^saa^lem. Duqv 15 hnyangx ninh mbuo yietc zungv gapv zunv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh aqv. Ninh mbuo yiem naaic wuov fu-sux Tin-Hungh oc. Daaih dangh ninh mbuo Yu^ndaa Mienh zungv mv duqv yiem hnangv nor. Bun nzaanx nzengc ninh mbuo maaih gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei hungh hnangv nor. Dongh wuov hnoi, 11 yiemc, dongh wuov hnoi ninh mbuo zorqv mborqv jaax caangv daaih nyei ga'naaiv ngongh 700 dauh ba'gi yungh, 7000 dauh fongc horc buov ziec bun Ziouv. Duqv naaiv ninh mbuo caangv daaih nyei ga'naaiv, duqv naaiv ninh mbuo dorh nzuonx Ye^lu^saa^lem mingh, ninh mbuo buov ziec fongc horc bun Tin-Hungh. Yiem naaic ninh mbuo ceix, zorc ceix wuov Tin-Hungh nyei wuov buoqc zaangc nyei dorngx, singx dinc haaix. Hnangv nor naaic wuov, mbuo ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei mienh guangc huaang nzengc wuov, maiv oix wuov hnamv Tin-Hungh, mv oix daaih fatv nitv Tin-Hungh, gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei. Tin-Hungh haih hnangv nor bun deix zeqc naanc daaih hoic mbuo oc. Hnangv nor naaic gorngv mbuo mangc Ging-Sou camv nyei, mbuo mangc bieqc hnyouv Ging-Sou, mbuo mbuoqc Tin-Hungh nor, mbuo zuotc jienv dongh wuov nyungc zeiv longx nyei wuov, mv deix naaiv oc, hnangv Aa^saa Hungh nor, bun ninh wuov, ninh zungv mv gaengh baamz zuiz. Ninh hnangv nor wuov hnyouv gu'nyuoz naaic ninh mv oix mborqv duqv caangv duqv ga'naaiv daaih mv gaengh fongc horc bun Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh zungv buatc ninh mv ziepc zuoqv, Tin-Hungh zungv jaa-ndaangc wuov zorc ninh aqv. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh oix jaa-ndaangc zorc mbuo, m'nziex bun mv deix COVID-19 baengc daaih zorc mbuo lungh ndiev mienh oc, bun mbuo lungh ndiev mienh aengx daaih nqaang daaih lorz Tin-Hungh hnangv Aa^saa Hungh nor. Lorz naaic za'gengh lorz, hnangv Ging-Sou gorngv nor, lorz nor za'gengh lorz yaac za'gengh buatc nyei. Gorngv meih naaic guaih lorz nor mv buatc, meih mingh mv ziepc zuoqv lorz, mv buatc Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei lorz hnangv Aa^saa Hungh nor. Hnangv nor naaic ninh henv faaux daaih, ninh haiz liuz wuov dauh Se^kaa^li^yaa douc nyei waac, ninh henv faaux daaih. Ninh dorh jienv baeqc fingx yietc zungv fioux nzengc zaangc Tin-Hungh nyei biauv liuz, ninh mbuo, Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun ninh mbuo mingh wuov douc. Mbuo mangc wuov dauh hungh nyei maengc nor, mbuo mangc jienv mingh nor, mbuo aengx buatc ninh haih maaih mau nyei. Weic zuqc mbuo baamh mienh hnyouv naaic wuov, maiv haih za'gengh zingx nyei bun Tin-Hungh dauh dauh nyungc. Mbuo buatc maaih deix henv henv aengx za'naaic mau njiec, mau njiec za'naaic mv henv yaac maaih. Maaih deix nor, taux ninh guei seix ziangh hoc ninh za'naaic aengx mau mingh yaac maaih hnangv nor. Mv baac wuov mbuo buatc Tin-Hungh ceix fuqv bun, mbuo longc jienv jiex gorngv mbuo nitv fatv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ceix fuqv bun. Gorngv mbuo mingh lorz Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh haih lorz duqv buatc Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix duqv Tin-Hungh nyei fuqv hnangv nor. Hnangv nor wuov Ging-Sou maaih ndaauv nyei nor yie mv gorngv aqv. Wuov ih ndorm mbuo soqv daaih longc mbu'naaiv hnangv, bun mbuo wuov hoqc mv deix zoqc zoqc nor, bun mbuo aengx haih duqv bieqc hnyouv nyei dorh mingh longc bun mbuo ih jaax hnoi naaiv, mbuo zanc mbuo zuqc siouc kouv ziex nyungc, wuon-baengc fai deic-bung ceux lunc nyei jauv naaic, wuov daaih hoic mbuo ndongc naaiv kouv naaiv, mbuo oix zuqc daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, dorh mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo daaih, mbuo aengx daaih fongc horc bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo hiuv duqv taux ih zanc mv deix caamx naaiv yiem Janx-Taiv deic-bung za'gengh wuov COVID baengc hoic ninh mbuo kouv gau, ndie-biauv naaic maiv dorngx bueix liuz hongh morz naaic, ndie-biauv naaic wuov, doctor gorngv mv oix guotc aqv, guotc daaih maiv coux bun bueix ni. Hnangv nor naaic yietc hnoi naaic daic feix hmz ziepc, yaac daic ziex cin ziex cin nyei, mv haih aqv, gamh nziex mv guotc aqv, guotc nor daaih maiv dorngx bun bueix aqv. Hnangv nor naaic yiem biauv nyei daic, mbuo buatc gengh mv deix baengc naaiv ninh oix mingh gormx lungh ndiev hoic norm-norm dorngx. Mbuo naaiv laengz zingh Tin-Hungh, mbuo ih zanc hungh jaa yaac maaih ndie daaih bun mbuo wuov duqv baqv liuz, mbuo aengx gauh wuov bungx duqv hnyouv, wuov caux doic la'haaix jiex mingh jiex daaih naaiv mbuo se haih duqv gauh kuh yiem hnyouv. Mbuo Janx-Taiv deic-bung hungh jaa yaac wuov lorz ndie mv gaux bun baeqc fingx, kouv gau mv fungc aqv. Deix caux gorngv mbuo mangc wuov Janx-Taiv nyei news nor, gengh buatc korv-lienh gau ninh mbuo lorqc. Mbuo yaac oix zuqc tengx ninh mbuo daux gaux oc, bun ninh mbuo aengx haih wuov maaih ndie daaih tengx duqv, weic zuqc Janx-Taiv deic-bung naaic mv jangv oc. Gorngv maaih mbuo naaic laanh mienh butv baengc, hoic maengc la'haaix, zuqc baengc la'haaix, yietc hnoi mbuo naaic nor, ninh mbuo gengh gamh nziex nyei nyuoqc. Ninh mbuo gorngv za'gengh, gengh gamh nziex haic aqv nor maaih deix. Hnangv nor wuov, mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie laengz zingh Tin-Hungh, meih longx haic. Meih bun yie mbuo ih hnoi haih duqv hoqc taux meih deix Ging-Sou nyei waac. Tov Tin-Hungh yaac bun yie mbuo hoqc liuz, yaac bun yie mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh, zuqc muangx Tin-Hungh, yaac zuqc gan Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh, mv dungx zuotc, dongh wuov leih go Tin-Hungh nyei nyungc zeiv wuov deix. Bun yie mbuo nitv fatv Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh oc. Ziouv aac, dongh yie mbuo maaih nyei nyungc-nyungc horpc zuqc fongc horc bun Tin-Hungh, yaac bun yie mbuo a'hneiv nyei fongc horc bun Tin-Hungh hnangv Aa^saa Hungh mbuo nor. Ziouv aac, ninh mbuo mingh lorz duqv, mborqv duqv deic-bung, caangv duqv jiem nyaanh daaih, ninh mbuo yaac simv duqv.